Juís na'in 33 konkorre ba vaga Tribunal Supremo da Justiça no Tribunal Rekursu. Iha inísiu fulan Jullu tinan ne'e, Komisaun Rekrutamentu Juís ba estabelesimentu Tribunal Supremo da Justiça hahú abertura konkursu ba rekrutamentu juís ba Tribunal Supremo da Justiça no Tribunal Rekursu ho totál vagas hamutuk 15. Vaga 15 ne'e juís na'in neen ba Tribunal Supremo Justisa no na'in sia ba Tribunal Rekursu, no vaga refere taka ona iha loron 31 fulan Jullu tinan ne'e. Ba GMN, Prezidente Tribunal Rekursu Afonso Carmona hateten, juís na'in 33 mak hatama ona dokumentu hodi konkorre iha vaga ne'e. Iha ne'ebé na'in 22 mak konkorre ba vaga Tribunal Rekursu nian, no na'in 11 konkorre ba vaga Tribunal Supremo da Justiça. Komesa dia Janeiru, prezidente komesa halo dekretu ida, lori nomeia komisaun atu rekruta ne'e. Entaun komisaun ne'e la'o nia servisu to'o horisehik dia 31. Sé mak atu kandidatu ba Supremu, sé mak atu kandidatu ba Tribunal Rekursu foun, la'ós rekruta ida ezistente, Tribunal Rekursu foun. Entaun tenke hatama dokumentu, hahú hosi abertu iha dia 1, halo 30 dias, entaun 30 dias monu iha 31 horisehik. Entaun horisehik, ema na'in 33 maka hatama dokumentu. Husi ne'ebá, na'in 22 maka kompete ba Tribunal Rekursu foun, i na'in 11 maka kompete ba Tribunal Supremu Justisa. Ne'ebé, faze tuir esplikasaun husi komisaun dehan, faze de Agostu ne'e atu rekolla dokumentu sira-ne'e ne'e tuir komisaun nia ko'alia. Dehan Setembru maka ezame. Entaun ita, ezame orál, karik, ezame eskrita, depois mak sei tama orál, entrevista. Ne'ebé faze sira-ne'e ha'u hanoin, tuir prezidente nia oráriu ne'e, bele akontese Novembru. Maibé, karik labele liu 31 Dezembru. Tanba 1 de Janeiru, prezidente tenke dekreta ona kona-ba eleisaun prezidensiál, tanba ne'e ne'e, nia husu antes 31 Dezembru ne'e buat hotu-hotu. Tanba ne'e, ho informasaun ne'e, imi bele hatene katak faze atu finál atu to'o ona lae. Karik la iha dúvida ona, ita atu dehan Supremu harii ka lae, la iha dúvida ona. Nia husi ha'u-nia linguajen ne'e, imi bele hatene katak Supremu harii duni. Maibé, nia prosesu mak falta tempu de'it. Ha'u hatene tanba ha'u akompaña de'it, submete ne'e de'it, tanba komisaun mak hatene. Ne'ebé, importante horisehik ne'e, ha'u hatene ona katak dokumentu mak ne'e. Kestaun sé mak hatene, ha'u la hatene tanba ne'e, ha'u sei rekolla fali, sei relata finál ba prezidente. Tanba ne'e ha'u labele ko'alia hotu segredu sira. Ha'u ko'alia, ida ema hatene ne'e, ha'u bele ko'alia. Ema labele hatene, ha'u labele ko'alia. Promosaun ho be, sira tama kompete ne'e kan tama husi promosaun hotu. Promosaun la'ós promosaun ba sa'e nia klase ne'e, promosaun ne'e, bele promosaun ba fatin husi kraik bele sa'e mai. Promosaun ne'e bele, entaun be, movimentasaun iha juís nian ne'e. Ne'ebé la'ós de'it ida imi, ita-boot ne'e hanoin imi klase de'it. Ne'e mak sira tama ne'ebé, tama ne'e selesaun ne'e. Komisaun Rekrutamentu Juís ba estabelesimentu Tribunál Supremu da Justisa sei hala'o selesaun dokumentu ba kandidatu sira iha fulan Agostu nia laran, no iha fulan Setembru ba oin, hahú teste ba kandidatura sira. Rekrutamentu ba juís Tribunál Supremu da Justisa no Tribunál Rekursu ne'e nu'udar kritériu ida ba estabelesimentu Tribunál Supremu da Justisa ne'ebé tuir planu sei estabelese iha tinan ne'e. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.